Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa setia dari Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Salam sehat selalu bagi Anda semua. Saya hadir kembali di hadapan Anda. Seperti biasa akan berbagi sedikit informasi menarik dan bermanfaat tentunya seputar dunia kesehatan. Tak lupa saya ucapkan banyak terima kasih bagi Anda semua yang telah meluangkan waktu menyimak video ini, dan saya doakan Anda selalu diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan simaklah video ini seutuhnya agar Anda tidak salah persepsi tentang apa isi dari video ini. Nah, pada video ini saya akan berbagi tips untuk mengobati batuk berdahak. Di sini saya menggunakan jahe, di mana jahe ini termasuk analgesik alami yang sangat ampuh untuk mengencerkan lendir dan mengeluarkan lendir serta menghilangkan rasa gatal dan sakit di tenggorokan. Bagaimana caranya? Simaklah terus video ini. Namun sebelum kita lanjut, saya ingatkan kembali bagi para pemirsa yang baru bergabung dan berlangganan channel kami. Anda bisa berlangganan terlebih dahulu dengan cara mengklik tombol subscribe di bawah video ini, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya agar Anda mendapatkan notifikasi video terbaru dari channel kami. Baik pemirsa, kita lanjut ke caranya. Yang pertama, persiapkan terlebih dahulu bahannya, yakni jahe. Di sini Anda bisa juga menggunakan jahe yang masih segar maupun jahe yang sudah dalam berbentuk serbuk. Yang kedua, Anda persiapkan pula 1 buah gelas beserta sendoknya. Kemudian kita ambil jahenya sebanyak setengah sendok makan. Di sini saya menggunakan jahe yang sudah dalam bentuk serbuk. Kita masukkan ke dalam gelas, kemudian tuangkan air hangat sebanyak setengah gelas sambil diaduk-aduk hingga tercampur rata. Nah, setelah tercampur rata seperti ini, barulah Anda bisa meminumnya. Lakukan cara ini secara rutin agar Anda mendapatkan hasil yang Anda harapkan. Baik pemirsa, itulah tadi info atau tips tentang cara menghilangkan batuk berdahak dengan menggunakan jahe. Semoga info ini bermanfaat. Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Jika ada kritik dan saran, silakan isi kolom komentar di bawah video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.